aku, channelnya Anissa Channel. Oke teman-teman, dan jangan lupa di like dulu ya sebelum nonton video ini. Jangan lupa di like, komen, share ke teman-teman kalian, dan yang paling penting subscribe, karena subscribe itu gratis. Kalian wajib klik tombol itu, dan jangan lupa klik tanda loncengnya biar kalian juga ketinggalan video aku. Biar aku ada video baru, kalian bisa lebih cepat tahu ya. Aduh, sebentar. Nah teman-teman, jadi sekarang aku mau unboxing. Jadi sekarang aku mau unboxing bunny head. Jadi di sini bunny headnya. Jadi kayak gimana ya? Kan kalau mau bikin unboxing YouTube itu kan bunny head itu harus 4 atau di antara 5, 10 ya, atau 7, 6. Kalau beli satu itu wajar ya buat di rumah. Ini tuh satu buat konten YouTube guys. Memalukan banget. Ih, malu banget deh. Jadi di video kali ini bunny headnya murah. Kalian bisa beli cuman 75.000 aja loh guys. Wow, murah banget ya. Tapi kalau kalian beli di Shopee itu lebih murah karena harganya potongan itu lebih besar. Jadi harga di Shopee itu cuman 60.000. Kalian bisa beli deh. Dan oke, teman-teman, di sini bunny headnya aku punya warna putih. Tebak, ayo. Oke, kita let's get started aja. Kita lihatin bunny headnya. Ini dia bunny headnya. Ini aku udah buka. Tinggal banget. Wow, deg-degan banget ya. Ini dia bunny headnya. Lucu kan guys, warna putih, telinganya gini, kayak apa gitu ya, lucu banget. Kita coba pakai. Dia harus gini. Lihat coba. Oke guys, jadi di sini aku mau ngecek lampunya. Apakah lampunya biasa atau LED? Oke, kita matiin dulu lampu. Nih dia guys, udah gelap banget. Wow, LED lucu gini. Lucu banget. Kalau ini diem. Ini LED lampunya, dan kayak bulu-bulu ini tuh lembut banget guys. Wow, lembut banget. So ini aku udah gelap banget loh guys. Nih, ini muka aku nyalain pakai LED nya bunny head aku. Jadi ini lebih LED gitu guys. Waduh. Dan kayak kalian, ini tuh aku nggak ada sama sekali kertas untuk kayak dicabut gitu. Oh, ya udah aku cabut tadi ya sebelum memulainya, soalnya biar agak lebih gampang aja ya. Soalnya kayak susah gitu kalau itu aku cabut. Ini mana ya? Kertasnya masih ada loh di dalam. Dia maju. Jadi oh, dia mati. Kita nyalain lampu. Udah terang. Hardnya udah dibuka, lampu udah dinyalain, kamera juga udah dinyalain. Oke guys, yang pasti ini harganya murah banget. Kalian bisa beli ya. Wow, ini lembut banget. Dan kayak ini lucu banget loh guys. Untuk kayak buat pegang ini tuh kelincinya. Ini lucu banget kalau lop gitu. Dia lembut. Aku paling suka ini nih. Dia
lembut, kalau lagi dinyanyi tuh bagus banget. Jadi kayak maaf kebiasaan. Lihat aku guys, aku mau naik ke kasur. Oh no, kerudung aku kerudung. Itu bukan baliknya. Maaf ya guys, aku harus benerin kerudung aku. Nah, di pinggir aku ini ada kaca. Wah. Lucu banget. Dan berbagai banyak karakter ya. Kayak mulai dari ini kan kelinci. Kayak ada kelinci yang warna putih sama pink. Terus ada Pokemon, kartun BT21, apa sih, Stitch, Panda, Unicorn, terus kayak sumsum gitu, bukan itu BT21. Oke, dan banyak lagi. Kalian bisa pilih sesuai hati kalian. Yang pasti kalian senang bisa dapetin bunny head. Siapa yang suka bunny head? Itu tuh kayak banget ya, lucu-lucu. Tapi kata kalian, menurut kalian, kalian lebih suka bunny head apa squishy sih? Kayak aku mah dua-duanya deh. Pilih squishy yes, bunny head iya. Oke, thanks for watching teman-teman. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye. Jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Thank you. Jangan lupa tonton video baru aku. Stand up. Bye.